E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Lis aganis a cambiin carateristichis di lûc in lûc. A son fadis cun podês sorenaturâi che si cjatin in dute l'Italie setentrionâl, in particolâr in Friûl, tal Venit, intal Tirôl e un pôc plui in jù fin sul Po. Si dîs che a sedin feminis che a vivin massime dongje o dentri tai flums, o riui, o lâts. Lis aganis si podin viodi ancje intai boscs, su lis culinis o su lis monts. Lis aganis a puedin jessi bielis feminis cui cjavei luncs bionts, cuasi simpri vistudis cun vistîts sensuâi blancs e luncs. A nadin o si sentin adôr de aghe, cjantant e petenantsi i lôr cjavei luncs sot de lûs de lune, opûr a balin a ritmi di musiche. Di gnot, invezit, a son soredut impegnadis a lavâ la blancjarie intai flums e intai lâts, che dopo a metin a suiâ sui prâts e le distirin di une bande a di chê altre des vals alpinis. In altris câs, a son feminis vielis che a fasin pôre, vistudis di peçots neris o di ducj i colôrs. Une carateristiche in comun, sedi che a fossin zovinis, sedi che a fossin vielis, al è che a àn cualchi malformazion intai pîts. Cualchidun al dîs che a vedin i pîts ledrôs come lis crivapete, altris figuris des liendis, o i çucui des cjavris, o i pîts palmâts come lis ocjis. A son feminis de magjie e de trasformazion. A podin trasformâsi intun marilamp, intun sarpint lunc e scjampâ vie bot e sclop. Si dîs che a son une vore sveltis intai moviments e cualchi volte a lassin olmis umidis tant che i cais. Lis aganis a cognossin il passât e il presint dai oms e a san lei intai lôr cûrs. A son buinis ancje di cambiâ il lôr destin. Cui lôr podês sorenaturâi a son buinis di capî lis pussibilitâts curativis di dutis lis jerbis e il lengaç dai animâi. A podin ancje influî sul clime, discjadenant burlaçs o il sut. Si dîs che a sedin grandis massariis, ricamadoris, tiessidoris, e che ur plasi lavorâ. Stant che a son une vore vindicativis, al è miôr no infastidîlis, o ofindilis, o maltratâlis, e fâ dams ai lûcs o ai animâi che a son sot de lôr protezion. I lôr svindics a rivin simpri. Come i orcui, lis striis, i sbilfs o i guriuts, a scomparissin cence lassâ nissune olme cuant che e sune la Ave Marie. Si dîs che a vedin une biele vôs e che a cjantedin melodiis magjichis. Ducj a disin che a son fadis, ducj lis clamin lis aganis, lôr a vivin tant contentis, intes storiis e lis liendis. Adôr de aghe a son in tantis, cu lis viestis dutis blancjis, ben ben in profonditât, tai riui, tai flums o tai lâts. Lôr a fasin vie pes seris il lavôr des lavanderis, cun podês sorenaturâi a capissin i animâi. Lu àn viodût i plui curiôs, che i lôr pîts a son ledrôs, dispetosis lis aganis, no tu âs di disturbâlis. Lôr a fasin vie pes seris il lavôr des lavanderis, cun podês sorenaturâi a capissin i animâi. Lu àn viodût i plui curiôs, che i lôr pîts a son ledrôs, dispetosis lis aganis, no tu âs di disturbâlis. Ma ce pensistu, Daria? O jeri daûr a pensâ a ce che al pues sucedi se si disturbin lis aganis. No tu volarâs mighe provâ? A son dispetosis tant che i sbilfs e a son ancje vindicativis. Ah, no tu âs di fâti viodi di lôr daspò dal lâ a mont dal soreli. A disin che a puedin gjavâti la peraule o ancje puartâti vie. Chiara! Chiara! Orisante! Al è dut il dopomisdì che o feveli cussì. No capìs ce che mi sta sucedint. Oh, ti prei, judimi! No sta ridi, Chiara! Nol è nuie ce ridi! Une robe straordenarie! Ma cemût isal pussibil? Sorenaturâl! Straordenarie par nuie, Chiara! Une robe par nuie straordenarie! Un disastri! No tu sarâs mighe lade a viodi lis aganis su la fin dal dì? Sigure? Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ, in 10 seconts, tropis aganis che a son in cheste imagjin. Lis aganis in cheste imagjin a jerin chestis. Vêso induvinât? Brâfs! Cjale par 5 seconts chest disen di une agane fat di Ivaldi Calligaris e ten iniment i particolârs. Di ce colôr vevie i voi la agane? La agane e veve i voi celescj. Âstu viodût ce muse particolâr che e à? Cuâl animâl ti ricuardie? La agane e je une creature leade ae aghe, sichè ancje jê e ricuarde un pôc un pes. 11 a 0. Sui trois des flavis. Contis dai fruts pai fruts. Di Michele Polo e Serena Di Blasio. Ilustrazions di Emanuele Bertossi. 11 a 0. Francesco al cjale so nono che al cjamine plan planc, poiât tal biroç. Nol rive plui a cjaminâ masse ben, al cole. Ogni tant si dismentee dut, ancje di Francesco. Lu cjale fis, ma no si vise ben. Ma Francesco al sa cemût impiâlu. Al baste domandâi di contâ di cuant che lui al jere frut. Al tire sù il cjâf, lu cjale cui biei voi, al rît, al drece la gobe, al devente plui zovin di 50 agns. No ai mai comprât un vistît. Mai imprestavin i fradis plui grancj. Mai comprât nancje libris. Par vie de vuere no ai fate tante scuele. No vevin nancje un balon par zuâ. Alore, une volte o ai cjapât i vistiduts di butâ vie, ju ai ingropâts e vê fate une bale par zuâ. Piçinine, ma o zuavin dapardut, discolçs. Une dì o sin a zuâ tal cjamp, 30 fruts e une bale. Dopo 4 oris di partide, cence polse e cence nancje un panin cul salam, jo o tiri un rigôr. O segni. Le finìn 11 a 0. Un siôr ben vistût mi ven dongje e mi domande se mi plasarès partî e lâ a zuâ pardabon cu lis scarpis e un balon di corean. O vevi 13 agns. La mê famee mi mande cul siôr, o lin di buinore a Codroip par cjapâ il tren. Jo no vevi mai cjapât il tren prime. O rivìn a Vignesie e il siôr mi dîs che il viaç al è ancjemò lunc. Lunc? Nol finive plui. Mi visi lis scritis Firenze Campo Marte, Roma Tiburtina, Napoli Campi Flegrei. O ai viodût là a mont il soreli e lis lûs dal mâr di gnot e o vin ancje cjapât il traghet. Ma cul tren! Dut il tren dentri dal traghet. Une ore e mieze ancjemò e o sin rivâts a Catania. O dismontìn dal tren e a spietânus e je une machine blancje lungje lungje. O ai zuât a Catania 4 agns. Po a Pescara, a Como, a Chieti. Mi fasevin lis scarpis di pueste par me e lis cambiavi a ogni partide. O soi in siet albums Panini, simpri cul stes numar. Cumò il nono al cjale Francesco cui biei voi, i domande: «Âstu l'album tu?» «Sì, ma chel dal 64-65.» «Ah, e je la foto vignude miôr.» Ce storiis che al conte chel nono, stuart, gobo, dismenteon. Ma al è gno nono, al pense Francesco. Oi, cemût ise là de la verifiche? Al domande Pierut a Zuanin. E chel: le ai lassade dute in blanc. Orpo! Ancje jo dute in blanc, cumò a pensaran che o vin copiât. Une dì o ai cjatade une fade che mi à domandât: «Âstu miôr tornâ zovine e biele o âstu miôr vê une buine memorie?» E cumò no mi visi plui ce che o ai sielzût. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi, Vigji. No sta vê pôre. No ti fâs nuie. O sai che tu no tu mi cognossis, ma jo sì ve che ti cognòs. Daria e fevele simpri di te. Jo o soi siore Agane, o soi une fade e o vîf dongje de aghe. Mi plâs une vore cjantâ, cusî e previodi la vignî dai oms. Ah, chest tu no tu lu sâs, ma jo o soi buine di capî il lengaç dai animâi. Vuelistu dîmi alc che tu varessis gust di dî a Daria? Benon, cuant che le viodarai, jal disarai. Mi fasarà cetant plasê savê che tu i vuelis tant ben. Maman! Mandi fruts! Ben cjatâts! Mandi! Vêso passade une biele setemane? Biade l'ore, a son rivadis lis vacancis di Pasche. Sêso contents? Ce domandis? Par fuarce che a son contents, ca di doi dîs e sarà Pasche, si fasarà fieste tes fameis, intes cjasis. Juste apont. E lu saveviso, fruts, che la fieste di Pasche intal lunari cristian e je mobile? Mobile? Ce vuelial dî? Ise par câs une fieste cu lis ruedis? Ce disistu, Chiara? Mobile al vûl dî che e je une fieste che no je stade fissade intune dì ben precise, come che al è stât fat pal Nadâl, par esempli, ma che ogni an e cole intune zornade diferente. E lu saveviso, fruts, che il simbul de Pasche al è l'ûf? Prime dal cristianisim, l'ûf al rapresentave la rinassite de nature in primevere, daspò dal frêt dal Invier, e daspò de vignude dal cristianisim al è deventât ancje il simbul de rinassite dal om, in chest câs di Jesù. Ma cumò, Chiara, fasìn la nestre propueste ai fruts. Sì, fruts, vuê us plasaressial fâ un biel lavorut divertent cun me e cun Daria? Sì? Benissim. Alore, jo e Chiara o vin pensât di metisi a piturâ ûfs dûrs par metiju su la taule tant che segne puescj inte dì di Pasche, o par fâju cori intai prâts intal lunis di Pasche. Sêso pronts alore a segnâ ducj i passaçs dal lavorut? Sì? Alore o podìn tacâ. Ce che nus covente: ûfs dûrs, fasêtsi judâ di un adult par preparâju, colorants alimentârs, azêt blanc, vueli extravergjin di ulive, aghe bulinte. Disfait une cidele di colorant e dôs sedons di azêt intun cuart di litri di aghe bulinte. Po dopo, metêt dentri i ûfs te aghe, massime doi par ogni colorant, e lassait che a cjapin colôr par 5 minûts. Lassait suiâ i ûfs suntune cjarte di cusine o tal contignidôr indulà che ju vês comprâts. Se o volês che a slusin ben, o podês freolâju cuntune gote di vueli extravergjin di ulive. Ve ca i vuestris ûfs colorâts. Finide la Cuaresime pe Glesie cristiane, a rivin lis zornadis de Sante Setemane. Passade Joibe Sante, e je tradizion che lis cjampanis no fasin plui glon. Il Vinar Sant si va in procession e po inte sabie de meditazion. Cun biele vôs ator par lis stradis tal aiar si spant il sun des cjampanis. Cjampanis di Pasche, fasêt biel sunôr in cheste dì, resurît al è il Signôr. Il lunis di Pasche al è dedicât a fâ ghiringhei di fûr intai prâts. In cheste zornade a mangjin gustûs paris, maris, fradis e sûrs. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ, in 10 seconts, trops ûfs che a son stâts fotografâts in cheste imagjin. Sêso pronts? Vie! In cheste imagjin, i ûfs a jerin 21. Veviso contât ben? Brâfs! Cumò, viodìn se o savês contâ trops ûfs colorâts che a son in cheste imagjin, in 5 seconts. Pronts? Vie! I ûfs colorâts di cheste imagjin a jerin 12. Veviso contât ben? Bravonons! Aiar di burascje. Test e ilustrazions di Miriam Puppini. La Grame Edizions. Aiar di burascje. Il Parc des Risultivis al è une maravee. Butui che za a mostrin la bielece de vierte, e vie sot, tra i fros di jerbe, dut un boli di vite gnove, cun suarbevoi, furmiis, ruis, mariutinis, lisiertis e cetantis piçulis creaturis. Ma al sta par plovi, e dut al gambie di colp. Un cori, un vosâ, un platâsi par metisi a sotet. Prime a planc a planc. E po dopo un sglavinâ rabiôs, il cîl neri di bot al trai il folc. Ce pôre! A disin i piçui mierlis intal nît. Ce pôre! A disin i cuninuts platâts inte buse sot il pôl sgurlât dal aiar. Ce pôre! A disin lis paveis preocupadis pes lôr alis delicadis. Ma il temporâl nol cjale in muse nissun. E s'al à di trai, al trai. E s'al à di sgurlâ, al sgurle. E s'al à di inagâ dut, al met sot aghe. Ma si puedial fâ tante confusion par cuatri gotis di aghe? E bruntule la bolp, biel che e cîr di no bagnâsi la code fofe cu la aghe che e ven sù des risultivis. Pazience la ploie! E covential che l'aiar al sofli in chê maniere? I rispuint la sghirate, biel che e poie il musicut su la puarte dal nît. Cui mai varessial dit che vuê al tacave a plovi? E zonte Mariute dute bagnade. Intant che ognidun al cîr une reson par chê ploie a selis, la buere no si sparagne par fâ dispiets, e cussì si diviertìs a butâ par aiar ogni robe poade intai zeis, dilunc il troi, intal mieç dal parc. Propit vuê di buinore a jerin stâts i frutins de scuelute de infanzie a fâ un zirut par viodi la vierte cui siei mil e mil colôrs, e dal moment che a vevin fate une buine mirinde, no jerin mancjadis lis scovacis che i fruts a vevin metût cun creance dentri dai zeis. Fol che ti trai! I vosà la bolp. No vevistu nuie di miôr di fâ? Viôt ce lavôrs! Oh, al è propit un disastri. Dut ator ator, cjartis, bussui, butiliis, scussis, ratatuis di ogni gjenar. Par nuie un biel viodi. Nuie mancul sacuts de spese a taponin i cidivocs za pleâts de ploie dongje il riûl. Tant ben, dopo tant plovi e tonâ, biel plancut e torne la calme. Ma lis besteutis no son trop contentis. Mariute, viodint il lôr aviliment, ur dîs: Il bosc nol è il puest just par ingrumâ scovacis. Cumò al è dut di meti a puest. Dinsi di fâ. Cussì, lassât il nît, ognidun si met in vore par cjapâ sù ce che, tra jerbe e cisis, sterps e trois, al jere propit fûr puest. Il riç al cor indenant e indaûr, puartant i bussui di alumini, e ju ingrume disot dal puintut. La bolp e cjape sù la cjarte e i sfueis dal gjornâl sparniçâts pardut, e ju intasse biel che la sghirate e cîr ducj i veris, par puartâju dongje i bussui e i tapons di plastiche cjatâts dal cjavrûl. Plui tart a passaran chei de racuelte dai refudums, e ve ce biel viodi. Ogni robe seont la sô materie, plastiche, alumini, cjarte e veri, e je ingrumade pal so cont. Lis besteutis dal bosc a son sodisfatis di chê vore. Mariute, cuant che e incuintrarà i fruts e lis frutis di chê scuelute, e varà alc di impuartant di dîur. Induvine, induvinel. Cuale ise chê robe che plui che e je frescje e plui e je cjalde? L'ûf! Une gjaline e va dal veterinari e intant che e je li, ploc, e fâs un ûf. Al rive il veterinari e al domande: «Cui di voaltris doi isal rivât par prin?» Scuele Friûl Vignesie Julie, la nestre regjon. A scuele o vin pensât di lâ a spas pal Friûl, par cognossilu miôr. E sù, eco ce che o vin scuvierçût. Al Friûl Vignesie Julie al confine a nord cu la Austrie, a est cu la Slovenie, a sud cul Mâr Adriatic e a ovest cul Veneto. Il fium plui lunc al è il Tiliment. Il Tiliment al nas dongje For Disore e si bute tal Mâr Adriatic dongje Lignan. Nô o sin di Paulet che si cjate dongje Udin. Cumò fasìn un zîr in Cjargne. Utilment a dividi il teritori Udin che al compuarte nom. Lis citâts plui grandis a son Udin, Pordenon, Gurize e Triest. Paulet al à tantis frazions: Saut, Grions, Sernian, Ravose, Siac. Ancjemò, ma sul di sore, ma sul di sot, Dele Zoe, Primulac, Magredis, Bielvit, Val d'Arbut cun Paluce, Val d'Arsot cun Paulare. Ogni valade e cjape il non dal riu che le bagne. Cussì il Pesarina al dà il non a le Val Pesarina. La mont plui cognossude e je lo Zoncolan, alt 1750 metris. Lassù e je frêt. Ai pîts dal Zoncolan si cjatin Sudri, Comelians, Davare e Ravasclêt. La mont plui alte dal Friûl Vignesie Julie al è il Coglians, 2780 metris, e si cjate sore Coline. Le citât spagnole plui grande e je Tumieç. Si spostìn cumò tal Canâl dal Fier. Il Canâl dal Fier al divît lis Alps Cjargnelis e lis Alps Julis. Ancje cheste valade e je bagnade di un flum, il Fele. Il Canâl dal Fier al puarte fin Tarvîs e Fusine, po dopo in Austrie e Slovenie. La Val Resie, la Val Dogne, la Val Aupe e la Val Racolane si cjatin dongje cheste valade. A Tarvîs al è il Lussari, dulà che si pues sciâ, cjaminâ, durmî e mangjâ. A Fusine a son doi lâcs, il inferiôr e il superiôr. L'ant viers, se le nevee si pues viodi il Cjanin. Ma a son cetâts altris robis di viodi in Friûl. Mandi, Vigji. Vuê, jo e Chiara o vin fat un biel lavorut insiemi cui fruts. Cjale. O vin piturât ûfs dûrs par metiju tant che segnepuescj su la taule inte dì di Pasche o par fâju cori sui prâts come che o fasevi jo di piçinine intal lunis di Pasche. In chê dì di fieste e je tradizion, prime di mangjâju, di zuiâ cun lôr come se a fossin burelis, par talian bocce, o provant a sbusâju, tirantjur intor une monede. Cui che a cjape di plui, al pues mangjâju ducj. Ce divertent! Ce disistu? Sì, sì, o sai ben che a ti ti plasarès fâju rodolâ ator pe stanzie. Ah, ma tu puedis ancje dismenteâtal, chescj a son i miei e mi coventin pal lunis di Pasche. Maman, fruts! I segns des mans, intes diviersis culturis, a àn significâts diferents. Intai Stâts Unîts e in buine parte de Europe, il segn dal ok al è doprât tant che segnâl di aprovazion, par indicâ che tu sês dacuardi. Ma in altris paîs, tant che in Brasîl e in Russie, però, al è un insult. In France, invezit, lu doprin par dî a une persone che no vâl nuie, come a dî: tu, tu valis zero. Si lu fâs cul poleâr, e cul indiç che a formin un cercli, chei altris dêts a son par sù. Altre maniere par dî che dut al va ben, o che si è dacuardi, o che si à fate la robe juste, o che la robe di mangjâ e je buine, e je chê di tignî la man tindude indevant, cul poleâr dret par sù, e chei altris dêts che a formin un pugn. Se il poleâr al ponte in jù, invezit, si intint il contrari. Ven a stâi che no si è dacuardi, o che alc no ti plâs, o che nol va gran ben. Daria, ma ti vegnino iniment altris robis che si puedin fâ cul poleâr? Cjale ce che o fâs jo cul poleâr e l'indiç. Ju met sul barbuç cuant che o ai di pensâ. Sigûr, o dopri il poleâr cuant che o soi inte fermade dal bus par fâi capî al autist di fermâsi. Al è un segn par fâi capî che o ai intenzion di montâ sù. Mi racomandi, fruts, visaitsi simpri di indicâ cul poleâr par sù la vuestre intenzion di montâ sù sul bus. Se di no, l'autist al podarès passâus devant cence fermâsi. Jo, cuant che o jeri piçinine, o metevi il poleâr in bocje. Cussì. Al jere un mût par sbrocâ la tension, par figotâmi di bessole. Di fat, par i fruts al è un rimedi cuintri de pôre, de solitudin. Che al alci la man cui che di voaltris al ten il dêt in bocje o cui che lu à tignût di piçul. Ancje a mi mi plaseve un grum. L'impuartant però al è che chest mût di fâ nol duri intal timp. Jo mi soi ruvinade ducj i dincj devant. Jo invezit mi visi che cuant che o jeri piçinine mi plaseve un grum zuiâ ae lote dai poleârs. Ma ce disistu, lote dai poleârs? Cemût si fasie? Sigûr! Lote o bataie dai poleârs. Cualchidun le clame ancje poleâr cinês. Al è un zûc di riflès, par esempli. Fruts, volêso zuiâ cun nô? E ancje tu, Chiara? Sigûr! Anìn. Doi zuiadôrs a metin insiemi lis lôr mans e a formin un pugn, in mût che a sedin libars dome i poleârs. Ogni zuiadôr al à di rivâ a brincâ e blocâ il poleâr dal aversari cul so, cence mai distacâ lis mans. L'indiç, ven a stâi il secont dêt de man, al covente par mostrâ alc che al è lontan di nô. Tu dopris l'indiç par dî tu o jo. Se tu movis l'indiç a drete e a çampe, tu disis di no a cualchidun che al sta fasint alc che nol va ben. Cuant che tu lu movis indevant e indaûr, tu clamis cualchidun e tu i fasis capî di vignî dongje di te. Cuant che o vuei intervignî intune discussion o cuant che o vuei dî la mê opinion, o alci la man cul indiç par sù. In classe, par esempli, lu alci cuant che o vuei fâ une domande. Se tu formis cui indics des dôs mans une X o une crôs dongje de bocje e tu ju bussis, al vûl dî che tu fasis une promesse o che tu zuris alc. Cumò, provait a induvinâ, fruts. Se o tignîs l'indiç in verticâl devant de bocje, ce volêso dî a di un altri? Brâfs! O volês dîsi di stâ cidin. Ce si vuelial dî a cualchidun cuant che si tegnin par sù il poleâr e il dêt piçul? Cussì. Ce vêso dite? Brâfs! Cul dêt piçul e il poleâr par sù, o disês a cualchidun di telefonâus. Viodìn cumò se o savês ce che al vûl dî tignî par sù l'indiç e il dêt di mieç a forme di V. Brâfs! I dêts par sù a indichin il segn de vitorie. Cu lis mans si puedin fâ ancje lis ombris cinesis. Lis ombris cinesis a son un gjenar di spetacul une vore antîc, che si faseve intai teatris ambulants, daûr di un sfuei di cjarte cuntune curnîs o daûr di un têl di stofe. Impuartant: lis mans, che a formin figuris, a àn di cjatâsi tra il têl o il sfuei e une font luminose, une lampadine, une pile, une cjandele. Dome cussì si puedin formâ lis ombris. Provait a induvinâ cumò. Cuale bestie fasistu cu lis mans de imagjin in alt a çampe? Lis mans de imagjin in alt a çampe a rapresentin un elefant. Cuale bestie fasistu cu lis mans de imagjin in alt a çampe inte seconde rie? Lis mans de imagjin in alt a çampe a rapresentin un cai. Cuale bestie fasistu cu lis mans de imagjin in bas a drete? Lis mans de imagjin in bas a drete a rapresentin un cunin. Cumò, lait inte tierce rie e cjalait la prime bestie a çampe. Ce bestie ise? La prime bestie a çampe de tierce rie al è un cjan. Provait cumò a cjase a fâ chês posizions. Al sarà dal sigûr un zûc une vore divertent. Tai tiei dêts al è il paron, grant e grues e bocognon. Lui si clame Poleâr e nus dîs che al è dut clâr. Al è l'indiç, tu lu sâs, che si dopre par ditâs, ben movût al dîs ben jo, movìnlu par dî di no. Dêt di mieç colôr di rose, il plui lunc e lon in pose, il cuart dêt dal anel, cul à vere no plui biel. Il dêt piçul piçinin, al è curt e il plui fin, ben tal ultin al somee, che al completi la famee. Chescj a son i dêts de man, dopriju par dî maman. Lôr a son ducj tant contents, tal sunâ ducj i struments. Chescj a son i dêts de man, dopriju par dî maman. Lôr a son ducj tant contents, tal sunâ ducj i struments. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuâl che al è il dêt che si dopre par dî che dut al è clâr e che al va ben. Un, il poleâr. Doi, l'indiç. Trê, il dêt piçul. Par dî che dut al va benon, si dopre il poleâr. Duncje, la rispueste juste e je la un. Prove cumò a cjatâ il dêt just che si dopre par fâ une promesse tra dôs personis. Un, il poleâr. Doi, l'indiç. Trê, il dêt piçul. Par fâ une promesse si dopre il dêt piçul e duncje la rispueste juste e je la numar trê. Vêso induvinât? Brâfs! Provìn, par finî, a induvinâ cuâl che al è il dêt che si dopre par mostrâ cualchidun o alc che al è lontan di nô. Un, il poleâr. Doi, l'indiç. Trê, il dêt piçul. Il dêt che si dopre par mostrâ cualchidun o alc al è il numar doi, ven a stâi l'indiç. Vêso induvinât? Brâfs! Jacum e i ûfs di mus. Dal libri Jacum dai Zeis di Daniela Morgante e Giuliana Rossi. Ilustrazions di Paola Moretti. Progjet finanziât de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie e de Provincie di Udin. Edizions Editrice Leonardo. Il libri Jacum dai Zeis lu podês cjatâ li de biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Jacum e i ûfs di mus. Une dì o vevi metût in mostre dôs bielis cocis di colôr zâl. Al rive un siôr e al domande: «Di ce bestie sono chei ûfs cussì grancj?» «A son ûfs di mus», i rispuint par ridi. «Ma i mus no nassin dai ûfs», al rispuint. E jo: «Come no? Baste covâju par 30 dîs.» «E trop vegnino a costâ?» al domande. «Dome par vô o fasarai 50 francs.» Il siôr al met l'ûf, o miôr la coce, te sporte e dut content, pensant di vê fat un bon afâr, al torne a cjase. Ma dilunc de strade si inçopede e la coce e rodole fûr de sporte. Lant a finîle daûr di une cise. Un gneur plen di pôre al fâs un salt e al cor vie. Crodint che al fos nassût il mus, il siôr al tache a berlâ: «Torne indaûr, che o soi jo to pari!» Ti ise plasude cheste storie? Se tu âs voie che ti conti di une altre, ven a cirîmi al marcjât. E za che tu sês, compre ancje un dai miei zeis. Un libri cence l'indiç. Cemût fasial a metisi i dêts intal nâs? Dotôr, dotôr, o tocji cul dêt il cjâf e mi fâs mâl. O tocji cul dêt il nâs e mi fâs mâl. O tocji cul dêt il zenoli e mi fâs mâl. Ma ce aio? E il miedi: «Forsit tu ti sarâs rot il dêt.» Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. E jere une volte une stele che e à regalade une vecjute e e à cusît une mantilute, un linzûl fat grant par scjaldâ ducj i fruts dal mont. Mandi, Vigji. Tropis robis interessantis che o ai scuvierzudis vuê dai libris di scuele. Jo e Chiara o vin imparât i significâts dai segns e dai mots cui dêts de man. Ce ridadis vuê a provâ a fevelâ cu lis nestris mans. Cui sa se ancje tu tu saressis bon di comunicâ cu lis tôs çatis. Sù po, prove. Viodìn se o rivi a capîti. Alore, tu ti taponis la bocje cu la talpute, tu stâs sossedant. Sì, o ai capît. Al vûl dî che tu sês strache e no tu vuelis jessi disturbât. Scuse. Maman! Duncje, intes celulis des fueis a son presints organui clamâts cloroplascj. Intai... Ce isal? A àn di jessi lis vacjis di Artemi che a mungulin. Intai cloroplascj e je contignude la clorofile, une sostance di... Ma insumis, chestis vacjis a àn decidût di mungulâ il lôr discors propite par dut il dopomisdì? Si viôt che a àn di contâse come che o fasìn nô, cuant che o fevelìn dai nestris segrets. Po dâsi, anìn indevant, sù mo. La clorofile, une sostance di colôr vert che... Ma ce isal cumò? Cheste e je dal sigûr la vôs di Bepo. Bepo? Sì, Bepo, il mus di Atili, il massâr. Sint ce fuart che al rone. Ah, ben, dal sigûr la vôs no i mancje. E cumò anìn indevant, che o vin di studiâ siencis. Alore. Une sostance di colôr vert che e cjape il non dal procès de fotosintesi. La clorofile. Oh, ma insumis, mi pâr che ducj i animâi si sedin dâts apontament sot dal to barcon chest dopomisdì. Vonde. Ce confusion. Se a continuin cussì no rivarìn nancje a finî il prin cjapitul. No rivi a concentrâ. Forsit, Daria, o ai cjatade la soluzion. Nô dal sigûr no podìn rivâ a fânus capî e a spiegâur ce che o vin di studiâ. Ma ben Friuli, craçolant e businant. Lôr a fasin part dal ream dai animâi. Domandìnur a lôr di fânus di interpretis. Ce disistu? Cheste sì che e je une idee gjeniâl, amie. Biade l'ore un pôc di cidinôr. Graciis, amîs. Sì, mi pâr che a vedin capît che o vin di bisugne di un pôc di cidinôr e di concentrazion. Oh, graciis a voaltris, Friuli. O sês i miôr interpretis che si puedin desiderâ. Tal curtîl di nono e none, al è il mus che al rone. Intal pulinâr di Pine, e clotje ben une. Inte cjase di Catine e je une moscje che busine. Il cjaval cu la cjavale a sgagnissin inte stale. Une cjice dute strache e po un cjan content che al vuache. E uiche uiche la surîs, a grin i zâls e ancje i grîs. Grant e crues e bocognon, ben al ruze il leon. Cuant che adore lôr si svein, piore e cjavre a bebein. Fasìn un zûc. Viodìn se o vês imparât cemût che si disin par furlan lis vôs dai animâi. Cuale ise fra chestis bestiis chê che e craçole? O vês 5 seconts par induvinâ. Sêso pronts? Alore, vie! L'animâl che al craçole al è il crot. Cra, cra. Veviso induvinât? Brâfs! Cumò viodìn se o savês cuâi fra chescj che a son i animâi che a mungulin. O vês 5 seconts. Pronts? Vie! I animâi che a mungulin a son chescj: la vacje e il taur. E cumò, si ricuardaiso cuâl che al è l'animâl che al sivile fra chescj? L'animâl che al sivile e je la marmote. Veviso induvinât? Bravonons! E infin, une domande dificile. Cuâl isal l'animâl che al rone? L'animâl che al rone al è il mus. I-oh! Veviso induvinât ancje cheste? Voaltris sì che o sês vêrs amîs des besteutis. Lu saveviso ancje che il cjan e la cjice a vuachin, vuagnin. Uau! Uau! Il cjaval e la cjavale a sgagnissin. La piore e la cjavre a bebein. Bee! Il leon al ruze. Il lôf al urle. Au! L'elefant al barìs. L'ors al rugne. I poleçuts a piulin. Piu, piu, piu. Mariute e i miluçs. Test e ilustrazions di Miriam Puppini. La Grame Edizions. Mariute e i miluçs. Mariute, par jessi une mariutine, e je une vore birbante e svolete cucant pardut. No je rose che jê no vedi viodût, tocjât, nasât e, parcè no, ancje cerçât. Se la mame i dîs di stâ un pôc fermute, jê e je buine di movi lis sôs alutis stant sentade. tant di svoletâ su la cjadree. Ancje vuê, la mame i fâs la solite racomandazion, disintji di no lâ masse ator, parcè che al è timp di sierade. Mariute e scolte la mame e pense: Sierade? Ma ce saraie cheste gnove stagjon? Biel che e pense, une sofletade di aiar i dispetene lis sôs dôs antenutis. Mariute! Le clame chel dispetôs, soflant jenfri fros di jerbe biel za secje. Cui sêstu? E domande la piçinine. E chel, soflant plui fuart: O soi l'aiar! Vegnistu cun me? Indulà vâstu? I domande Mariute cui voi plens di maravee par chel che e stave par sintî. Viodintle cussì legre, l'aiar al cjape fuarce e i dîs: Amiluç, cumò e je la stagjon juste. Mariute e pete un salt di gjonde. Miluç! E pense. Bogns dolçuts di roseâ biel planc. E cence spietâ altri, vie di corse viers Pantianins. L'aiar al sofle, jê e saltuce e pete il svol, e po jù ancjemò pal troi. Ma l'aiar al è birbant, si nascuint, al cuche jenfri lis fueis zalis dai arbui. Intant Mariute no lu sint plui. Aiar, aiar! E clame. Ma chel sito nol dîs plui nuie, al sta cidin. Mariute si cjate intal mieç di une boschete. Cui sa indulà che si nascuint. E pense intant che si cjale ator ator. Ce tancj arbui, ce ramaçs, ce fueis. E dîs: E i miluçs? In veretât in chê boschete no cressin miluçs. Ma Mariute no lu sa, e dute cjapade e cîr pardut. Mariute e volarès tornâ indaûr, ma no cjate plui la strade di cjase. I ven cuasi di vaî. Ma par fortune un cjavrûl al passe par li e i dîs cun gjentilece: Ce ciristu, Mariute? E chê: I miluçs e la strade di cjase. E il cjavrûl cun muse di ridi i rispuint: Oh, piçule Mariutine, tu âs di lâ viers il cuar, dilunc il troi. Ca no cressin miluçs. Mariute e devente dute rosse in muse e disint graciis si invie jù pal troi, cuant che l'aiar si dismôf. Mariute i dîs solevade: Oh, sêstu tornât? Par un moment ti vevi pierdût. Sâstu, o vin di lâ dilunc chel troi. I miluçs no cressin tes boschetis. Ridint, si inviin dilunc dal troi e cun grande gjonde a cjatin tancj miluçârs e i lôr miluçs dolçs. Ma al è ancje rivât il moment di tornâ a cjase cuntun gustôs miluç di regalâ ae mame. Induvine, induvinel. Cuale ise chê robe che e je grande come un gjat, e à la vôs come chê di un gjat, e à cuatri çatis come un gjat, e à il cuarp cuviert di pêi come un gjat, ma nol è un gjat? Facil, la gjate! Une dì, un gjat al decît di mangjâsi une surîs che i zirave ator ator di tancj dîs. Si jere scuindût daûr di une puarte e uau, uau! La surîs, sigure che daûr de puarte al fos un cjan, e jes fûr cence pôre. E il gjat le mangje. La gjate subit dopo i domande al so om: «Ma cemût âstu fat?» Cjare me, in dì di vuê bisugne cognossi almancul dôs lenghis. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 622022814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. No sta lâ lontan, lontan, sta fer cjacarâ, Maman, dut plui biel dal furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer cjacarâ, Maman, dut plui biel dal furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer cjacarâ, Maman. Maman! Mandi, Vigji. Cumò tu âs di scoltâmi ben. Vuê jo e Chiara o volevin studiâ assiemi, culì, a cjase mê. E stant che e jere une biele zornade, o vin tignût i barcons vierts. No lu vessino mai fat. Lis bestiis ca dongje a àn tacât a fâ une confusion grandonone che no rivavin nancje a finî di lei une pagjine. Par esempli, la gjaline e cocodecave, lis vachis a mungulavin, il mus al ronave. Insumis, no si rivave a capî propit nuie. Viade l'ore, Chiara e à vude une idee gjeniâl. Ur vin domandât a Fri e Uli di fânus di interpretis. E cussì i animâi a àn capît di fâ un tic di cidinôr e di lassânus studiâ. E tu? Parcè sgnaulistu cumò? Ce disistu? Che ancje tu tu âs di bisugne dal interprete come i personaçs famôs? No, no, no sta fâ il furbo. Tu, tu mi capissis fin masse ben. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjacjale, Maman, dut plui biel dopran furlan.